Il était une fois, dans un royaume où l'hiver embrassait les collines de givre et l'été les couronnait de fleurs, une reine assise près d'une fenêtre, cousant sous un ciel lourd de neige. Une goutte de sang tomba de son doigt piqué sur le rebord blanc, et elle souhaita un enfant aussi blanc que la neige, aussi rouge que le sang, et aussi noir que le bois d'ébène du cadre. Son vœu fut exaucé, et bientôt naquit une fille, Blanche-Neige, sa peau pâle comme les congères, ses lèvres écarlates, ses cheveux sombres comme minuit. Mais la joie se mua en chagrin lorsque la reine mourut, laissant le roi en deuil. Il se remaria avec une femme d'une beauté saisissante, mais au cœur froid comme la glace, sa vanité un miroir qui murmurait sa valeur, son envie un poison mijotant sous son sourire royal. Le miroir de la nouvelle reine n'était pas un simple verre. Il parlait vrai, sa voix tranchante comme une lame. Chaque jour, elle demandait « Miroir, miroir » au mur accroché, qui est la plus belle du pays entier. Et il répondait « Vous, ma reine, êtes la plus belle ici ». Mais Blanche-Neige grandit, sa beauté s'épanouissant comme une rose sous la neige, et un jour fatidique, le miroir déclara « Blanche-Neige, aux lèvres si rouges, est désormais la plus belle, votre éclat s'est éteint ». La rage déforma le visage de la reine, sa jalousie un poignard dans son âme. Elle appela son chasseur et siffla « Emmène-la dans la forêt, tue-la, et rapporte-moi son cœur en preuve ». Le chasseur, loyal mais au cœur tendre, conduisit Blanche-Neige dans la sauvagerie, ses yeux pleins de confiance, mais lorsqu'il leva son couteau, il hésita, son innocence le désarma. « Fuis, petite, et ne reviens jamais », murmura-t-il, abattant un sanglier à la place, son cœur un sombre trophée pour la reine. Blanche-Neige s'enfuit, la forêt se refermant autour d'elle comme un linceul, les branches griffant sa robe, les ombres dansant avec menace. Épuisée, elle trébucha sur une chaumière, petite et pittoresque, sa cheminée soufflant joyeusement. À l'intérieur, cette petite chaise encerclait une table jonchée de miettes, cette lit bordait les murs, chacun un chaos de couvertures. Elle rangea l'espace, ses mains tremblantes, puis s'allongea sur les lits, le sommeil l'enveloppant comme une marée douce. Au crépuscule, les propriétaires revinrent, 7 nains, mineurs des montagnes, leurs barbes emmêlées, leurs yeux brillants de surprise. « Qui est-ce » murmurèrent-ils, observant la jeune fille, sa beauté une lueur douce dans leur demeure sombre. La bonté l'emporta sur la méfiance, et ils la laissèrent rester, la nommant leur sœur, son rire devenant bientôt une mélodie dans leur cœur bourru. La reine, triomphante avec le présent du chasseur, interrogea son miroir à nouveau, s'attendant à la victoire. Blanche-Neige vit, entonna Théil, au-delà des collines avec les nains elle prospère, toujours la plus belle aux yeux de tous. La fureur la saisit, sa vanité un incendie. Elle se tourna vers les arts sombres, fabriquant des déguisements et des poisons, déterminée à éteindre sa rivale. D'abord, elle vint en colporteuse, un corset lacé de malice. « Et c'est ceci, ma chère » roucoula-t-elle, le serrant jusqu'à ce que Blanche-Neige suffoque, s'effondrant sans vie. Les nains rentrèrent, coupèrent les lacets, et son souffle revint, leur soulagement un bouclier fragile. Sans se décourager, la reine revint, un peigne trempé de venin comme prochaine arme. Elle coiffa les cheveux de Blanche-Neige, et la jeune fille tomba encore, pour être ranimée par les mains rapides des nains, retirant le peigne. Chaque évasion attisait la colère de la reine, son miroir se moquant de chaque échec. Son ultime stratagème fut une pomme, rouge comme le sang, à moitié empoisonnée. En vieille sorcière, elle trouva Blanche-Neige seule, les nains à leur mine. « Une bouchée, douce enfant » croassa Théel, son sourire un masque. Blanche-Neige, confiante et gentille, mordit dans la moitié empoisonnée et s'effondra, sa beauté figée dans un sommeil semblable à la mort. La reine ricana, s'enfuyant alors que le miroir la proclamait enfin la plus belle. Les nains revinrent pour trouver leur sœur immobile, son pouls éteint, son visage serein. Le cœur brisé, ils ne purent l'enterrer, sa grâce trop pure pour la terre. Ils construisirent un cercueil de verre, la plaçant au sommet d'une colline, sa forme un phare sous les étoiles, leur veillait un hymne silencieux de perte. Le temps tourna, les saisons filèrent, jusqu'à ce qu'un prince, chevauchant à travers la nature sauvage, aperçoive l'éclat du cercueil. Captivé par la beauté de Blanche-Neige, il supplia les nains de le laisser l'emmener, son cœur ému par un amour qu'il ne pouvait nommer. Ils cédèrent, et tandis que ces hommes portaient le cercueil, un choc délogea la bouchée de pomme de sa gorge. Blanche-Neige s'éveilla,
ses yeux s'ouvrant doucement, son souffle un miracle contre le ver. Le prince s'agenouilla, leur lien instantané, son sourire une aube illuminant son monde. Les nains pleurèrent de joie, leur sœur retrouvée, leur maison trop petite pour son nouveau destin. La nouvelle parvint au château, et la reine, satisfaite de son triomphe, interrogea son miroir une dernière fois. Blanche-Neige vit, mariée à un prince, toujours la plus belle, déclara-t-il, et son cri brisa le verre, sa rage la consumant alors qu'elle dansait dans des souliers de fer chauffés à blanc lors du festin de mariage, sa fin une ruine ardente. Blanche-Neige et son prince régnèrent avec grâce, leur royaume une tapisserie de lumière, les nains toujours bienvenus à leur foyer. La forêt s'adoucit, ses ombres s'allégeant, la malice de la reine une cicatrice qui s'effaçait. Leur histoire se tissa en légende, un récit d'innocence persévérante, d'amour conquérant et de bonté triomphant de la marée sombre de l'envie. Et si vous parcourez ces collines aujourd'hui, dit-on, là où la neige tombe doucement et où les roses fleurissent rouges, vous pourriez entreapercevoir un éclat de verre, un murmure de Blanche-Neige et des 7 nains, dont les cœurs transformèrent une malédiction en couronne.